Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah tơlơi mơthưr kơ tơlơi yet lê ruă ruê kơ mơnuih hơdip lŏn ala kơ tui duah tơña kơ bruă tơlơi dŏ hơdip, đuaĭ jưh anih čar Thái Lan anai. Anŭn yơh yua ta ƀuh lu mơnuih, tơlơi krŭ anai lĕ tơlơi khăp kơ lŏn čar, tơlơi kiăng kơnung djuai ră anai ruah mơnuih yơh met wa. Yua kơ kâo ƀuh lĕ pran jua ayŏng adơi met wa, plơi pla ta dŏ čar adih, dŏ čar anai sui thun laih. Đa lĕ anŭn ƀu kiăng gum gôp, ƀu kiăng pơdjru kơ bruă ƀôn sang dơ̆ng ôh. Yua dah bruă ƀôn sang anŭn lĕ anŭn mă bruă arăng ƀu ơ dah ñu lĕ. Anŭn yơh tơlơi anai hơget tŭ yua tơlơi ta đaŏ met wa. Anŭn yơh tơlơi đaŏ hăng tơlơi bruă mă. Hiư̆m pă ta ƀuh. Tơdah ta sa bruă mă ƀu hmâo tơlơi đaŏ kơ tŭ yua. Tơdah ih sa tơlơi đaŏ đôč ih ƀu hmâo bruă mă kơ tŭ jing ñu. Anŭn kâo hmâo bưp hmâo ruă ruê hăng ayŏng adơi dŏ čar Mi, ƀôdah pơ Việt Nam, ƀôdah đa lĕ ruă ruê pơtah tai hĭ, đa ruă ruê kơ lui wê ngă, bruă anai ƀu thâo jing ôh arăng ơ ta ôh. Ih ƀuh mơ̆, mơi dŏ pơ Mi anai lĕ ih ƀuh mơ̆ čar Mi, Mi lĕ ƀu djơ̆ čar ñu ôh ñu lĕ. Mi lĕ dŏ čar Thụy Điển. Anŭn yơh ñu mă tơlơi hơdip čar, tơlơi phiăn čar Mi ñu pơkơnar cộng sản dih anŭn ñu ƀu djơ̆ dơ̆ng tah met wa. Anŭn kâo tơlơi yet lê anai lĕ anŭn, kâo tơlơi mơ̆n, yua kơ kâo tơlơi lĕ. Thâo kiăng hmâo mơ̆n đôč. Anŭn kâo tơña ñu sa boh, kâo lĕ hiư̆m pă, ih pơmĭn bruă anai hmâo tơlơi dưi mơ̆. Anŭn ñu lĕ dưi ƀu dưi yŏng ta, ñu thâo mơ̆n tơ anŭn, yua kơ lĕ. Ñu tơlơi pơhiăp ƀôdah tơlơi pơmĭn ñu lĕ črôk jơlan. Anŭn kâo pô kâo lĕ anai met wa, kâo lĕ kâo pô čang čê kâo hơdip. Kơ̆t kâo dưi ngă, ngă yơh. Kơ̆t kâo dưi hiăp, kâo pơhiăp yơh. Tơ ta djai laih, tơ ta brŭ pran jua ta tha laih, tliu ƀu anăm pơhiăp dơ̆ng tah. Mơ̆ng anŭn, ih kiăng ngă kơ̆t ñu tŭ yua dơ̆ng. Anŭn anai tơlơi ruă ruê, tơlơi dưi ƀu dưi, tơlơi kiăng ƀu kiăng, yua kơ ta pô. Anŭn ta thâo mă kơ ta pô či ƀai, tơlơi dưi kơ ta. Dưi kơ ta, ta anăm hmâo mă sua lŏn ala ôh met wa. Tui ƀuh mă, tui Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Bruă arăng ngă ƀiă. Anŭn hă anai Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng tui duah tui sem kơ tơlơi lê kơ ruă ruê kơ tơlơi pơtuh pơphao anih dua boh anih trụ sở kơ anih tring Dak Lak anŭn. Sa Ia Tiêu mơ̆ Ia Ktur anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơdah ƀu hmâo ôh ană ƀôn sang. Kơnuk kơna ñu mă lŏn, hmâo mơ̆ ană ƀôn sang anŭn pơnah tơ ñu. Anai rŭ kŏk pơnah ñu hmâo tơlơi djai, tơnap hiư̆m pă. Tuh, Đêga, čring črê đe pơnah đuaĭ čar Mi. Đuaĭ pơ Thái anai yơh, pơtrŭn pơčŭt ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀôdah pơčŭt, ƀôdah ƀu hmâo pơčŭt, pă kơ biă. Yuan ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ. Có lửa sao không có khói. Anai yơh. Lĕ dơ̆ng hmâo apui khŏm hmâo asăp yơh. Ƀu hmâo lĕ ƀu hmâo apui lĕ ƀu hmâo asăp. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng dŏ tui duah tơlơi kơđi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ. Lu mă ñu tơlơi mơtĭt mơtar. Lĕ ñu pơmĭn lĕ ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih lĕ, lĕ dŏ pơ Việt Nam, lĕ dŏ ñu pơmĭn mơ̆ng anŭn khoa học tơlơi ñu hrăm kơ ñu lĕ hiư̆m pă. Nao hăng tơlơi cực đoan. Jrai ta nao hăng tơlơi kơtraŏ hil nač. Anŭn tơlơi hil nač tơlơi kơtraŏ, kơ̆t ñu jing, djai kơ ñu pô. Ruă kơ ñu pô, djai kơ ñu pô mơ̆n. Ƀu bruă kơđi čar met wa. Ih anăm hil, ih anăm pơkah gŏp, ih anăm pơkah pôl ôh. Bruă kơđi čar ih či tơjil ƀuh ih. Ih lăng wơ̆t, ƀing mơnuih ta hil anai. Ƀing thâo pơkah gŏp anai, ñu mơ̆ hơdip sui ôh ƀơi lŏn ala anai. Yua kơ lĕ, ñu pơdŏng ñu hil mơ̆ng pran jua ngă anŭn ƀu jing, ngă anŭn ƀu jing, pơdŏng hil kơ arăng anŭn. Ñu tŏ ară tlô ñu dih met wa. Anŭn ƀu djơ̆ riêng kơ anŭn lĕ Jrai ôh wơ̆t Đê Bahnar mơsĕ mơ̆n. Hơnai tơ kâo hmư̆ ruă ruê đang đa ñu bình luận kơ kâo, tơña lĕ kâo ƀu djơ̆ Đêga kâo. Đa lĕ kâo Jrai kâo, đa lĕ kâo Mông Tơñar kâo, đa lĕ kâo Bơnông kâo. Anŭn ta pơmĭn abih bang bruă. Pơ ta lĕ ta ƀu djơ̆ Đêga. Hơget tŭ yua. Tơdah lĕ ôh kâo ƀu djơ̆ Jrai. Hơget tŭ yua kơ ta. Jrai kiăng Jrai, Đê kiăng Đê, Bahnar kiăng Bahnar. Mơ̆ hơget tŭ yua tơlơi anŭn met wa. Lŏn ala ta dih arăng dŏ ană ƀiă kơnung djuai ta pô dơ̆ng ngă hlŭn anŭn lĕ. Anŭn kâo ƀuh anai hơdră, hơdră cộng sản kơ ngă met wa. Đê tŭ, Bahnar tŭ, Jrai tŭ, arăng ƀu yua pơyom ôh kơ anŭn, arăng pơyom kơ bruă ta ngă met wa. Pơ kơ tơlơi pơhiăp. Đa ruă ruê đa ƀing ayŏng adơi plơi pla đa lĕ mơ̆ng anai pơ anăp anai hmâo tơlơi rơngai ta rơngai tăm lĕ anŭn. Arăng ƀu yua tah tơlơi Jrai, đa yua tơlơi Êđê soh. Pơ Jrai dơ̆ng hmâo mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng arăng ƀu yua tah tơlơi Êđê, arăng yua tơlơi Jrai soh. Ih ƀuh. Tơlơi anŭn lĕ čut anŭn. Cộng sản pơčut anŭn ră. Brơi ta răng, abih bang bruă hơdră anai. Tơlơi ruah pô pơhiăp tui hăng Yuan anai yơh. Kơ tơlơi pơhiăp phổ thông anŭn, pô pơhiăp Yuan, pô yơh phổ thông anŭn. Mơnuih ƀôn sang kơ thâo mĕt wa, ƀu djơ̆ ta pô, kơ tơlơi kâo pô, kơ lĕ kâo kiăng mĕt anai, kâo ngă anai anŭn hmâo. Tơdah arăng ruah mơnuih. Bầu cử thơ ruah čŏn khua thơ, arăng ruah pôl mơnuih lu arăng ruah. Ƀu hmâo ruah ôh mơnuih dua čô anŭn tơdah. Ƀu djơ̆ kâo mưč kơ pô dih kah pô anai ôh abih bang bruă hăng tơlơi gao. Tơdah ih rơgơi tơ mơ̆. Tơdah ih thâo tơ mơ̆. Pơ tơlơi arăng tŭ ơ mbĭt anŭn tơlơi pơhiăp arăng hiư̆m pă. Tơlơi pơhiăp ƀai arăng tŭ yua tơlơi hiăp anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp arăng ƀu djơ̆ ôh, arăng ƀu kiăng ih tơlơi hiăp. Tơlơi hiăp ih wơ̆t tơlơi hiăp ih. Jrai tơlơi pơhiăp Bahnar, Jrai mơ̆. Bahnar tơlơi pơhiăp Bahnar mơ̆. Êđê tơlơi pơhiăp Êđê mơ̆. Samơ̆ abih bang bruă arăng pơyom hĭ. Tơdah ta tơpul ta hơdip hăng Yuan ƀu yơh. Yuan yua phổ thông. 54 djuai ania anŭn. 54 djuai ania ih ƀuh. Huế, ñu hiăp Huế mơ̆ yơh. Anŭn yơh. Bình Định, ñu hiăp Bình Định mơ̆. Nghệ An, ñu hiăp Nghệ An mơ̆. Anŭn yơh. Miền Bắc, ñu hiăp miền Bắc mơ̆. Yua anŭn yơh kơ abih bang bruă ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Kơnơ̆ng ih pơrŭng đôč ană tơlơi ƀôn sang. Đa lĕ lơ̆m mơ̆ng anai kâo ƀu djơ̆ Đêga ôh kâo. Đa lĕ kâo mơ̆ng tơña kâo. Đa lĕ kâo ană čư̆ kâo. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn sĕ sơdai ngui lŏn ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anŭn lui wai ñu. Bahnar tŭ, Êđê tŭ, Jrai tŭ. Rŏh ta Yuan, ƀu djơ̆ ta rŏh ta Êđê Bahnar ôh rŏh ta. Êđê Bahnar lĕ kơ kiăng ngă khua ngă. Lĕ kiăng ngă pơtao, pơtao ngă. Nao wơ̆t ta blah hăng Yuan dih yôm. Tŭ dăng ta pô kơ tŭ yua ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn brơi ih thâo kơ tơlơi anai abih bang. Tơdah ih thâo hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai lĕ, abih bang ih pơmĭn pơñen lăng. Ta ih đih tlam pơmĭn anŭn đal lă kŏ ƀai kŏ anai. Tơngan ta hiư̆m pă. Djơ̆ hơdlĕ. Dŏ ta hyu kah tơpul anai, lă kah tơpul dih. Đa lĕ mŭt tơpul mơi kah mơi thâo yap. Hiư̆m mơ̆ng plơi pla Đêga đa lă jing Jrai Êđê Bahnar dŏ mơ̆ng Việt Nam dih, lăm čar Đêga đa dih, anŭn lăm dăp ngơ đa dih. Dŏ yua kơ tơpul hă. Đa lĕ hmâo lĕ ƀing mơi tơpul mă, mơi dŏ pơ Mi anŭn hmâo tơpul kah lah, ră thâo lĕ ta hmâo tơpul ră thâo. Dêh kơ hmâo ƀing sô. Sang kơ hmâo gru. Ih pơhmu nơ̆r dêh, hiư̆m ta dêh ta ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn yơh kâo tleh mơ̆, tơlơi yơh tleh anai. Pơ ta tơpul tui ruă ruai đưm đă ră hlâo dih, ayŏng adơi plơi pla ta, ta kâo tui kâo pô, kâo dŏ mơ̆ng plơi dih. Kâo thâo Wiam mơ̆ thâo đôč, kâo ƀu thâo ôh mă tŭt. Kâo kăn thâo mĕt Tuyến, kâo kăn thâo Wa Bli. Kâo kăn thâo mă čăm. Kâo mơ̆ng plơi kâo thâo čô Wiam mơ̆ thâo đôč. Hlâo dih. Mơ̆ng thŭn 2001 anai yơh. Samơ̆ truh Kampuchia ta ƀuh yơh. Ƀơi Kampuchia ayŏng adơi ta ƀuh hlơi ñu dŏ ƀơi Kampuchia tị nạn ñu thâo yơh. Ih ƀuh ƀơi Kampuchia hmâo dua črăn mơ̆. Anŭn ñu hmâo tơlơi hui đa kơ lĕ, đa ƀu nao pơ Mi, đa kĭ, đa ƀu kĭ ôh. Hlơi mơ̆ tlaih anŭn. Đa lĕ anŭn kâo hiăp kah tơpul ană čư̆ tăm hiư̆m pă ƀing ruă ruai ană čư̆ ñu tơm hă anai. Ñu lĕ Wiam mơ̆ thâo sôm tlaih. Ih ƀuh. Anŭn brơi ta ih thâo mĕt wa, Wiam mơ̆ thâo lĕ hơdră ñu ƀu kơdơ̆ng mă bruă Yuan, kiăng klah kơđi Đêga ta. Pơ mơ̆ tlaih ƀing tổ chức nhân quyền dih mơ̆ tlaih. Brơi ih ƀuh anŭn. Pap ñu yơh ƀu sang. Yua anŭn abih bang bruă kơ̆t ta hiăp, brơi ta pơñen hlâo. Hơnai anŭn ƀu djơ̆ tơlơi kơnăm mơmŏt ôh ta anŭn mĕt wa. Ơi Adai brơi tơlơi thâo ôh, tơlơi pơngač. Tơlơi đah đong lah. Tơlơi djơ̆ ih ƀuh mơ̆. Tơpul ta djă apui ta hyu mơ̆ng glai. Tơpŏng ih ƀuh, hnua ih ƀuh, čư̆ ih ƀuh, pơtâo ih ƀuh, ih rơbiăt, ih thâo. Samơ̆ rơnŭk ta đưm ta thâo mơ̆. Thâo hơpŏh điện yua kơ̆t lĕ, hơpŏh kơ̆t lĕ đa. Đưm dih anŭn djă pơ plơi pla dih blơi điện thoại. Nokia, Ismail. Ƀu hmâo rơgeh ôh blơi mĕt wa. Hơdrơi kơƀao blơi mĕt wa. Lăm hơpŏh điện thoại 60 boh plơi kah djru gum gŏp. Blơi Yuan iâu tài khoản đa lĕ tĕ kak ñu anŭn. Yuan lĕ tài khoản anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Ñu blơi kơnăp pah arăng mơ̆ blơi. Anŭn ñu hiăp mă pơ Mi dih đa anŭn ƀing pơblah anai hiư̆m pă, ñu mă bruă công ty lĕ ñu kơđi čar mơ̆. Dŏ pĕt lĕ ñu kơđi čar mơ̆, pă plơi pla tui pơmă anŭn tăm yơh. Čih lă anăn hmâo pơdơi hmâo pĕt tah. Mơ̆ng tlam truh tah, ƀu djơ̆ tơ anai ôh, nhắn tin thâo tơ anai ôh, thâo čih hrăm ĭt tơ anai ôh. Đưm tơ čih hră mĕt wa, čih ƀơi đŏk mơ̆ng hơčô hơčô anŭn. Mơ̆ tui hơpŏh čang sang 10 čô anŭn, 10 čô mơ̆ răk anăn ñu pơdih čih. Čih mơ̆ hơpŏh, hơpŏh mơ̆, čih ĭt pơ Mi dih. Ih ƀuh yơh. Anŭn rơnŭk đưm ta dŏ kơnăm mơmŏt biă. Samơ̆ rơnŭk ta anai ta dŏ tlut hlŏng dơ̆ng mơ̆ hiư̆m pă lĕ. Hơnai tơ ƀuh đah đong đôč ih ƀuh. Hiăp pơ dih, pơ dih, pơ anai. Ih ƀuh rup ñu, ƀuh rup ta. Laih dơ̆ng kơt ih kiăng ĭt rup hă, ƀơi ih kiăng ĭt anăn, ƀu mŭt leh ôh. Mơ̆ng yơi đôč. Samơ̆ hơnai dŏ ƀai, kiăng tơ ƀai gru đưm mơ̆n. Dŏ nao lĕ nao ruă ruê tơlơi krŭ krŭm păn nao mơ̆n. Tơkơn nao kơ arăng yơh, tơkơn nao arăng. Hlơi či krăp kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn kơ mơi ruă ruê anai tah sĭt kâo pơhiăp anai hmâo mơnuih hil ƀuah. Sa kâo pơngăt ih ayŏng adơi ƀôn sang. Dah hlâo ih, ih hil, ih ƀuah, ih lăng, lăng yơh. Djơ̆ lĕ. Anŭn tơlơi pơsua tơpul anŭn, pơngă tơpul anŭn. Tơpul, ƀu hmâo soh ôh ngă tơpul, samơ̆ anăm pơkah ôh. Tơdah ih ngă tơpul mă ih pơkah, tơlơi anŭn ih soh abih bang. Ƀơi anăp Ơi Adai ƀu soh, ƀơi anăp ană mơnuih ih soh mơ̆n. Anăm pơmĭn lĕ, lĕ kâo đaŏ Ơi Adai kâo tlaih hĭ kâo ƀu. Đaŏ Ơi Adai ngă tui lăm met wa. Tơlơi krŭ ih mơsĕ mơ̆n anăm lĕ kâo rơgơi anai kâo ƀu kiăng krŭ tah. Lŏn čar jing kâo mơ̆n djă kơđi bruă, bruă lŏn čar. Mơ̆. Ih rơgơi ih ngă bruă ƀôn sang kơ ƀôn sang thâo ih. Tơdah ih ngă mục sư anŭn lĕ ih kiăng thâo. Hmâo, ană triu mơ̆n. Ih thâo mơ̆n thâo. Pơ ngă mục sư ƀu hmâo pô anai jơnum ôh, ngă anai hmâo sa đai anai hrăm ôh lĕ ih kiăng thâo. Anŭn anai met wa, kâo bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi yit lĕ kâo tlaih čun tơ anŭn hmâo mơnit mông.